Martangiang ma hita. Asi ni roha ma di hamu dohot dame na sian Debata Amanta dohot na sian Anakna Tuhan Jesus Kristus Tuhanta i. Amen. Horas ma di hita, hata ni Debata di hita, i ma na tarsurat di 1 Musa bindu 4 ayat 17 sahat tu ayat 26, songon on ma hata ni Debata. Dung i sampur ma si Kain dohot jolmana, jala gabean ma ibana jala ditubuhon si Hanok, jala dibungka ma sada sosor, dibahen ma goar ni sosor i Hanok, goar anakna. Jala ditubu si Hanok ma si Irad, si Irad manubu si Mehujael, si Mehujael manubu si Metusael, si Metusael manubu si Lamek. Alai anggo si Lamek dua do jolmana dibuat. Goar ni na sada si Ada, goar ni na paduahon si Sila. Jala ditubuhon ma, ditubu si Ada ma si Jabal, ibana si angka na mangan undung-undung dohot na marpinahan. Ia goar ni anggi si Jubal, ibana do ompu ni sude angka sipiltik, hasapi dohot sordam. Si Sila pe ditubuhon do si Tubal Kain, pande ni sude angka sipodi tumbaga dohot bosi. Ia iboto ni si Tubal Kain si Naima. Nida si Lamek ma tu jolmana leleng, si Ada dohot si Sila, ia hamu ma sorang. Hamu ale jolma ni si Lamek, pinggol hamu ma tarsongkan. Sai na bunuonku do sada baoa ala ni tulang, jala sada do didoli ala ni bosarhon. Ai molo pitu hali abu si Kain, ingkon pitu hali pitu anggo si Lamek. Dung i sampur ma si Adam muse dohot jolmana i, jala ditubu ma anak sada, dibahen ma goarna si Set. Ai nunga disolukhon Debata tu ahu sada tubu na asing singkat ni si Abel, na binunu si Kain i. Tubu ma do anak ni si Set sada, dibahen ma goarna si Enos. Tusi ma dibungka halak manjou goar ni jolma. I do sahatna. Di hamu na dongan sahaporseaon di bagasan Jesus Kristus, turpukta on i ma di 1 Musa bindu 4 ayat 17 sahat tu ayat 6. Sai jotjot ma on tagoari rupani di masa ni jonok tu panompaon na parjolo i dope, sian pinompar ni si Adam. Lapatanna, na madabu si Adam dohot si Hawa tu bagasan dosa. Taida do ianakhonna i si lima. Na tabereng si Kain, na mambunu si Abel. Alai laos di bagasan turpuk on muse ditubuhon, dipasahat Debata i ma si Set, dibasabasahon tu si Adam. Jala i ma muse na taida di bagasan turpukta on. Boha do molo na taida songon nangkiningan i hira semacam silsilah na sian si Kain. Molo pe istilah na sian si Kain, berengonta dison, alai na parjolo na taida i ma angka goar ni, na goaran ni na balion sian pinompar ni si Kain, patuluhon i ma keturunan si Kain jolma na dosa dohot patuluhon ala ni pangalaho i. Jadi boi do taida bahwa tercatat do dison lapatanna angka amang, na madabu do pinompar ni si Adam marhite si Kain. Bagasan dosa do angka pinomparna, ala ni dosa i na mambunu anggina si, i ma na digoari si Habil. Jadi taida ma dison do muruk Debata. Alani i di hamu angka dongan sahaporseaon, taida nangkiningan i silsilah ni si Kain dohot si Set. Alai na umbagas dibaen disi nangkiningan i sian pinompar ni si Kain. Alai aha do na taida di bagasan turpuk on? Na padomu nang di topik. Di topik kita ragam do marasi roha di bagasan sada tondi. Ragam karunia dalam satu roh. On do na tabo jala na taida di tonga-tonga ni jolma i nang sahat tu tingki on. Pasahat do ragam ni, na sai tagoari ragam parasi roha di bagasan sada tondi. Jadi Tuhan tetap memberi kemampuan, talenta, karunia yang beragam-ragam, angka pasu-pasu na asing, alai sude i didok Debata pasu-pasuna, jala i ma na sai tagoari anugerah. Jadi ndang adong siharoran, alai anugerah ni Debata do i, songon na tajalo di bagasan. Alani molo taida di bagasan turpuk on, na mansai menarik i ma, berengonta na parjolo, ia pasu-pasu ni Debata mida na adong batas. Holan jolma naung tertentu i pajolopani. Manang tarup pajolop pinompar ni si Kain, oto be i, na madabu sian dosa, artina madabu tu godaan. Ai dison berengonta justru asing. Masa gabe asing, manang pe songon i pinompar ni si Kain, alai dipasahat do na taida di ayat 17 sahat tu 20 i, ma si Abal manang dohot si Tubal, si Ubal i nangkin ahli peternakan dohot na mangula ningon ma jo. Si Tubal na marbosi do, na mangula pinompar do si Abal. Dohot si Ubal, si Tubal pemain kecapi. Barangkali pemain suling dohot Tubal Kain. Dohot si Tubal. Di mana digoari ahli dalam mengolah bosi ninta ma jo rupani manang logam. Jadi berengonta dison, ba dilehon Debata do pasu-pasu tu sude jolma. Jadi asa unang sai olo hita mambanding-bandingkon di bagasan, bahkan sipata jotjot do hita nga burju iba marminggu, iba partangiangan, amanta so hea partangiangan, so hea marminggu. Imana na jago-jago, imana lam mamora, iba songon ekonomi bahkan marpogos iba. Alani berengonta pe di turpuk on pinompar ni si Kain na parjahat i tong do dipasu-pasu Debata. Jadi so tung gabe tapangke i rupani, ai komunis pe mamora do mangan martana. Alai karunia Allah adalah anugerah, bukan hasil usaha manusia. Alai berengonta ma nangkin i asi-asi ni Debata do dilehon tu sude. Bahkan talenta, talenta pe tong do dohononta dilehon do tu sude. Jadi dilehon do songon talenta tu na so saugamo pe, na so mananda pe. Bahkan sai tagoari rupani i ma potensi. Bahkan na undok i na iba na dilehon Debata do potensi. Nang pe ndang saugamo, nang pe ndang sahaporseaon. Jadi asa unang sai mangiburu hita, alai kita syukuri apa karunia yang Tuhan berikan kepada kita, talenta apa itu. Bagas tu mampora, gabe sai tabanding-bandingkon tu halak na asing, apalagi na so saugamo. Alani do di bagasan turpuk on angka pinompar ni si Kain pe tong do dipasu-pasu Debata, nang pe si Kain na jelas membunuh ianakhonna anggina. Alai na menarik muse molo taida di ayat 21 sahat tu ayat 24 i, taida do nangkin i asi-asi dohot pasu-pasu ni Debata bisa dipakai Tuhan untuk menjauhkan dari Tuhan, lapatanna si Lamek, nangkin i pinompar ni si Kain i yang menunjukkan sikap sombong, menunjukkan kekerasan. Kan roha do pangalaho. Karunia tanpa Tuhan bisa menjadi alat kesombongan. Jadi pasu-pasu i dipake ibana do gabe tu keangkuhan. Godang do halak na songon i. Godang do halak keahlianna gabe tidak ada hati yang baik. Atau justru merusak. Keahlian tanpa hati yang benar bisa merusak. Nah, kata jale. Si songon i do talenta ketika tidak menjamin hidup yang berkenan kepada Tuhan, itu juga bisa menjadi penghalang hidup bangsa di bagasan turpuk on, angka amang dohot inang. Dilehon do Tuhanta Jesus Kristus laho songon dalan laho manjalo pasu-pasu i. Tuhan Jesus Kristus do manuaeng. I do pasu-pasu na pinangke ni Debata ro tu portibi on. Alani i angka amang dohot inang, molo dipangke pe dison si Set, angka gabe songon mamboan halak, mamboan pasupasu, karena yang membawa orang kembali kepada Tuhan. Sian pinompar ni si Set. Berbeda do sian pinompar ni si Kain. Sian pinompar ni si Set. Molo si Set betul-betul hanya parhuriaon do, alai molo si Kain, parportibi on do, sai digulut. Alani i di hamu angka dongan sahaporseaon, molo taida di turpukta i manang di tondinta, ragam do parasingan di bagasan sada Tuhan, sada tondi. Ragam karunia Tuhan dalam satu roh. Ragam karunia Tuhan dalam satu roh atau satu sumber. Ya, walaupun manang taida pe pada di Kejadian 1, di 1 Musa 4 on, secara langsung i do pahothon Tondi ni Debata tu hita, gabe sada prinsip imbaru, ya, prinsip imbaru bahwa kita bisa menjadi pasupasu, menjadi berkat, melayani, menciptakan, semua inilah karena rancangan Tuhan. Jadi, diajari turpukta on ma hita, Tuhan memberi karunia kepada semua orang, karena karunia itu bisa kita pakai untuk kebaikan dan membangun kesejahteraan. Karunia sejati harus membawa kita kepada Tuhan, dan ragam karunia berasal dari satu karunia dan satu sumber yang sama, yaitu dari Yesus Kristus. Sai dipasupasu Tuhanta ma, jala taingot ma di ragam ni angka pasupasu na tajalo i, di ragam ni pasupasu i ingkon ingotonta do, pangke Debata i di tongatonga ni keragaman i, di tongatonga ni perbedaan i. Alani i angka amang dohot amang inang, marhite i ma di turpukta on, topik ni turpukta on, ragam do parasirohaon di bagasan sada tondi. Angka amang dohot amang inang, i do sada keindahan di hita. Ragam do parasirohaon dohot pasupasu na tajalo, sarupa do i songon i ma tabaen pomparan, songon na markori do i alat-alat musik i. Na berbeda-beda talenta, berbeda-beda alat musik i, berbeda-beda soara i, alai molo rap tapangke perbedaan i, gabe tabo ma ala naung dipasada. Alani i do sada do na tahatindangkon, apalagi parbue ni tondi. Dung ro Tondi Porbadia. Tondi Porbadia i do mambaen hita i ma gabe sada di bagasan Tuhan i. Alani i taingot, talenta, karunia, anugerah, itu adalah titipan Tuhan. Karunia tanpa Tuhan bisa menjadi kesia-siaan. Karunia dengan Tuhan bisa menjadi berkat. Karunia yang dipersembahkan kepada Tuhan bisa menjadi alat untuk kemuliaan-Nya. Alani i angka amang dohot amang inang, hita dipanggil, dijuru hita, i ma na gabe sada ulaon di parasirohaon i, ragam ni, alai ala marhite tondi naeng tapangke ma i. Ia ma i pabalgahon harajaon ni Debata. Ai silehonlehon ni Debata do i tu hita, laho mambangun harajaon ni Debata. Debata tu hita i paulihon hasaudonta dohot paulihon harajaon ni Debata di tongatonga ni pardalanan ni hita. Antong marsangap ma Debata. Karena karunia yang kita miliki adalah titipan Tuhan. Antong tapangke ma i ala Debata na manitiphon tu hita. Amin. Mauliate ma di Ho ale Tuhan Debata, marhite hataM na badia. Amin.